Dhataraṭṭhakā Virūpakkho nāma Sūlapatī Nāyakī Nāgehi Purakkhato Puttāpi tassa bahavo Ekanāmā me sutaṃ. Eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disāvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ dūrato vanamajjhanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttamakusalena samekkati amanu ssāpi taṃ vandanti sutaṃ tesaṃ abhiṇhako. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ yena uttarakurū brahmā mahāmeru sudhassa manussā tassa jāyanti amamā aparikkhamaṇā bījaṃ pavappanti na vinīyanti naṃ jalā aggabbhā imaṃ sāliṃ paripuccanti mānusā agataṃ aduddhaṃ suddhaṃ sugandhaṃ ยิ้มก่อนลูก ยิ้มสวยๆ ยิ้มหวานๆ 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 Ekapuraṃ katvā anuyanti tisso disā. Ekapuraṃ katvā anuyanti tisso disā. Kitthiṃ vāhanaṃ katvā anuyanti tisso disā. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti tisso disā. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti tisso disā. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti tisso disā. Seyyathā abhipūjitaṃ sabbā disā anupariyanti pajānā aksarā jino hatthi yānaṃ atha yānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ pāsādā jīvikā ceva mahārājassa yasassino tassa ca nagarā ahu antalikkhe sumāpitā āsā sā kusināsā parakusināsā nāsapariyā parakusināsā uttare kapivattho ca no gamapare ambara ambaravatiyo ārakamadānāmarājadāni kuverassa kho mahārājassa visālānāmarājadāni tasmā kuvero mahārājā vesavañño vuccati paccekato pakāsesi. Tato rājagahagato salābho tejasī tato jatīsuro rājā harisso tepiramano tassa sarathī vāmayato megā pavassanti vassā yato pasāyanti sabhāti tassa makaravatī nāma yassa yakkhā payirupāsanti tassa nissabalā rukkhā nānāviddhā nāgapo gapo vā nāgapo nikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapajāro vā pasuttacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya taṃ vā upadisseyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya na me so mānisa amanusso labheyya kāmesu vā nikāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā na me so mānisa amanusso labheyya ārakkhamantānāmarājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā na me so mānisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ ganthuṃ apisuṇaṃ mā Padakkhiṇaṃ kareyyaṃ avivaidhaṃ apethunam marica amanussā athāhi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ apethunam marica amanussā vittampi pattaṃ sīseti bujjheyyuṃ apethunam marica amanussā sattathā piṭṭhibhujjaṃ pāleyyuṃ santi marica amanussā candārussaṭṭhapasāde neva mahārājānaṃ ādiyanti na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te marica amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāmavuccanti. Seyyathāpi marica rañño Māgadhassa vijito corā te neva rañño Māgadhassa ādiyanti na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho